«Труд, изнеможение, успех» – так называется фотовыставка, которая открылась в Северодонецке. Полсотни черно-белых снимков рассказывают о жизни индустриальных городов Донбасса. Организаторы надеются, что выставка заставит посетителей задуматься о роли региона в промышленности Украины. Насколько это удается, знают мои коллеги из Северодонецка. Выставку открыли в Северодонецком городском дворце культуры. Посетить ее можно бесплатно. Название говорит само за себя. «Труд, изнеможение, успех. Корпоративные города Донбасса». Відомо, що в корпоративних містах, хоча влада і влада в місті намагаються показати їх як такі простори утопічного, ідеального соціального життя, насправді було дуже багато поділів. Та? І ми показуємо тут і гендерні поділи, і поділи між різними професійними групами, також майнову нерівність, яка насправді була характерна дуже для цих міст. Виставку вже оцінили в Будапешті, Львові, Краматорську. В Сєвєродонецьку вона пробуде місяць. Історія там деяких городів, які там 100-200 років йшла, вона іноді опускалась просто тим, що от був у нас завод, люди на нього ходили, там утром ходили, вечором возвращались, і нічого особо такого не відбувалося. А оказывается, ну вот в это все время случались всякие там, не знаю, общественные изменения. То есть много, допустим, там каких-то заворушений. Знаете, это было достаточно так интересно, особенно видеть женщин-рабочих. Такое очень, ну, не освещалось раньше подобного. По материалам этой выставки организаторы хотят создать книгу и презентовать ее этим летом.